Ahin video khat ana sem kit tau tin. Chi video hi Meitei nupi hon UNLF ho chedoh ding aphal pouvin na, camp a pat a chedoh ding aphal lou ahiuvin. Chea chu, hi video hi alui ham ahilou le athah ham chu ken jong kahet lou ahin. Athah dan a vang chu kahet ahin hijongle. Ahoi chu hitale, akhoh tapon. Chulai a hi video hong khan koi tho ding ahin. Video hong chu kakihoulim teng lou navet tho diu ahilou le screen a kakoi tho ding ahin, chu chu navet peh jiuvin lang. Chulai a hin, amaho hin, amipi jong hin UNLF kiti ho hi potdoh sah lou ding, ahilou le amaho hi umsah den ding atiu hinla, government a kona thu kipe ahi jeh chun amaho hi alou thei lou a potdoh ahiuvin na. Hitale amaho um nom tho ahiuvin. Ajeh chu amipi hin Central Force ahilou le Security Force ho sanga hi PLA hen lang, UNLF hen lang, ipi hijongle amaho asun jo ahiuvin ajeh chu, ama Security Force ho hin dei bang ahilou le, amaho lunggel banga hi atoh thei lou. Amahon asei thupi pen chu imacha dang ahipon. Security Force ho hihen lang, chuban le koi koi hijongle, amaho hi Meitei te a dinga apang poi, Kuki te bou apanpi uve tia hi amahon asei jing khat u ahiuvin na. Eiho la, eihon asei kit le la, amaho toh pang kit e tiu. Amahon asei kit le la, eiho toh pang kit e ti kit uvin. Chi kaum kah la hi, het, hoi pen chu thudih ham, hoi pen chu thudih lou ham ka het seng hitapon na, chulai chu cho chu, khuti tan tin chu, lai a kasei nom pen chu imacha dang ahipon. Amaho hin, PLA te hi, nupi khat thuseina hi chu pen pen chu pa chu kanei lou hitan, nupi khat hin aseina hin, keihon Security Force ho san nangho kasung jo uve, nahon neidalhah uvin, nahon neidalhah uva le ipi kaso ding u ham, tia asei. Meitei te hin ijat in jou le nal in hele mo la ahilou le Facebook ho ijat ham in eicho le le jongle amahon atah hi eikichat u ahiuvin na. Amahon thilha mitmu a hi eimu uvin, eikichat dan dan u ahi Meitei ho hin. Lai nupi nu thusei a kona het thei hin. Nupi nu kati vang a chu video chu kanei chet lou ahin, video hi hoilai kakikoi hitam kahet lou ahin na. Aman aseina chun Kuki thingnoi, Kuki ho hin kap kit le keiho ipi kati diu ham, Security Force hon la eipanpi pouvin tin, keiho beidong a kaum kit diu hite, neidalhah hih uvin tia hi pang ahiuvin na amaho hin. Eikichat jeh uva hi amaho hin UNLF te ho chedoh sah ding aphal lou ahin la. Achedoh lou leu, government a kona ahilou le, amaho thu apeh jeh uva hi chi jeh a amaho potdoh teitei dinga amaho dalhah nom lou ahiuve. Hinla lai a video kakoina hin amahon hoitah cha hin amipi hihen lang, agamvah hihen lang, akoi hijongle amaho hoitah in apang khom uvin na. Hitobang hi amaho thilbol dan hi vetton um teitah ahin. Eiho langkhat ahileu hen, tobang a hi um nom diu ham ahilou le, achedoh diu chu iphal diu ham, iphal lou diu ham chu kahepon. Amaho hin hoitah cha, thingnoi mi ho hoitah cha support ahiuvin. Amaho a support diu chu imacha dang ahipon. Neh le chah hihen lang, meichang meilou hijongle amahon hoitah hi aboipi uvin hoitah hi support. Amaho mipi a dinga hoitah a pang, kitah tah a pang jeng ahiuvin na amaho. Chi jeh a mipi jong hin amaho potdoh ding adei pouvin, mipi hon amaho chedoh ding adei lou jeh uva hitia mipi ho hin, amaho hin, mipi ho hin chedoh sah lou teitei ding tiu ahin na. Lai a lamkai pa thusei jong hi, ama hin aseina keiho hi apot, aum nom lou kahi pouve. Chunglanga pat a order aum jeh in, um go jong lang kaum thei lou ding ahiuvin, hijeh chun kapot teitei ngai u ahitai tia thu asei ahin na. Lai a, athupi behseh poi, tunia video kaga bol hijongle nangho naga het thei ding, naga het nom diu dei jal a chu ken jong kahin sem ahin. Amaho hi iti lai a kona hi, Kuki te dinga hi, amaho hi iti a kona thupha ahen lang, thupha choi kha lou ahiuvin, eiho dinga thuse choi jing ahiuvin. Adeh sana ex MLA pa Biren Singh didi khu ama jeh a gal hi jouse hung kipan ahin. Ama hin hoitah Arambai Tenggol ho ahin, Arambai Tenggol hihen lang, ahilou, ajat jat hijongle ama hin abona hoitah support apeh jal a hi hitobang a hi Kuki te chunga hi gal ahin bol ahin na. Tu jong hin, eiho lah hin, nikhat a chun Kangpokpi lang jong chu ve leu chun. Hitia hin lampi jong hi, Ehsan pa, ama hi nomtah hung thei, Chief Minister pa nomtah hung thei tan. Ale, abul tila chu lamkai ho thusei le. Hi, koimacha hung thei lou, Meitei kiti phot chun, Kuki chate chenna gam kiti phot chu koimacha na sot thei lou ding ati jou jou va, ale nikhat nini jou va ahin chom. Tabang hi, tabang chu hi uvin na. Thil khat isei a le, ijui jou lou ding, isei jong sei lou ding, ijui di jacha bou isei ding. Ibol thei lou, itoh thei lou na san san a ho chu, isei teng leu, ima jouse boi nom hin tua hung hin amipi ho hi, hita, tekahna banga kasei hi, o, lamkai lang ho, tabang bang hi um diu hi, tabang bang hi thil imu diu hi ta, ahile thil mu di jouse chu, lamkai lang hon abona, aki capture tua hung hi, langa um dan chu Lamka langa hung, Khemchand hung mo hung mai thei nalai hinla. Kangpokpi te uva tabang a chun bolkhel pou tin, igamsung uva thu le la, akitup tokah chun Meitei cha hen lang, Meitei nupi hen lang, Meitei chapang hijongle, igamsung uva hi koimacha ilutsah lou ding ti chu, achaina nung pen a kasei hin tin, chua chun seikhel, seival jong hung um in tin, chua chun um a le kingaidam u ti ve. Tunia video kaga bol thei chu chan chu tan tin kipa um in, nahon, nin support nau hung hoi cheh cheh in kipa um in, sei thei lou sasa kahin seina bana, midang o akihi in, dei bang in thu le la ho akisei doh thei pon. YouTube kasem jong hi, sot thim hitan, nangho chun neokhat beh kikhelna nanei diu ham nei ti diu hin la, midang o akihi di chun thu le la hi dei banga kasei doh thei pon na. Ajeh chu, thusei them lou, midang o akihi di chun, nahon jong. Hinla chu chu nahon gel talouvin, nei ngailut nau sangin, nei khoto nau sangin. Tuni chana ka channel te ho, nangho, neina view pi un, neina like pi un, neina subscribe pi jal un, nabon un kipa thu, chung chet uva, kipa thu hung sei in ahi. Ahijong tunia dinga video kabol le thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dang le video vin na kimuto taute, ahijong nabon damsel tauvin o guys.